Good morning, good morning. Good morning everyone. Kaya nga kalabros. Namin diri karon sa mga kalabros sa Colombia. What of Drummond, Colombia, no? Medyo init ang panahon mga kalabros. This is my friend. How are you, my friend? Good. Good, ha? Good. Silong may gamay pa ka mga kalabros, init man. Silong mga pugi mga kalabros. Say hi to my... This is my friend from India. Good. Hydroplaster guy. Good, good.